Nō reira, kua tau atu ki tētahi taumata e mōhio ana ahau he taonga nui te reo, me aha ahau? I te wā i whakaterea ai te waka ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ka pēhea rā te roa. Engari, me mihi a Ngāti Raukawa i tēnei, i tēnei roa. He roa te 20 tau. Ia tau, ia tau e haramai ana te motu ki te ako i te reo i konei, i ētahi atu marae anō hoki, engari, ko tāku ki tēnei marae, nā te mea kua, kua tuwhera mai anō te whare ātaahua nei kia kitea ai e te ao tōna ātaahua, nā reira me mihi. He mana tō te reo, ā, e tika ana kia, kia pērā ki tōna taumata. Me mihi ka tika ki te hunga pēnei i a Tīmoti mā, a Tīmoti me tōna apataki ki a Pānia, ki a Te Heketū, ā, otirā ki ngā mātanga kua whai wāhi mai i roto i ngā tau, ā, ki reira kite ai i te manawa ū o te, o te iwi nei ki tēnei kaupapa, ki te kura reo, ā, me te nui anō hoki o ngā hua kua whai wāhi mai ki a mātou.